Sesungguhnya apabila kita menjumpai saudara kita sesama manusia dengan senyuman serta wajah yang berseri-seri, itu adalah min akhlaqin nubuwah, di antara akhlak kenabian. Bukankah kita hendak meniru mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لقد قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة في الدين بدعة وإن رآها الناس حسنة. Kaum muslimin, a'azzani wa a'azzakumullah. Senantiasa khatib mengingatkan diri khatib pribadi dan juga jamaah sekalian untuk bertakwa kepada Allah. Marilah kita bertakwa kepada Allah. Di antara caranya adalah dengan mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Apa yang sudah Allah berikan kepada kita, hendaklah kita jadikan perantara untuk mendekatkan diri kita kepadanya. Ketahuilah dan ingatlah, setiap kali kita bersyukur, dan di antara wujud syukur adalah dengan bertambahnya ketakwaan kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala pasti akan menambahkan kepada kita nikmat-nikmat yang lainnya. Jangan pernah ragu, meskipun berkurang nilai yang kita miliki sekarang, kita ingat bahwasanya di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allah memiliki yang jauh lebih banyak. Kaum muslimin yang semoga selalu dijaga Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kita furqan, memberikan kita cahaya yang mana cahaya tersebut membuat kita bisa membedakan mana yang benar dan mana yang salah, mana yang patut untuk kita laksanakan dan mana yang patut untuk kita tinggalkan. Wahai kaum muslimin, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita hadapi dari segala macam masalah kehidupan,
Allah Subhanahu wa taala dengan ketakwaan tersebut akan memberikan jalan keluar. Ikhwatal iman, a'azzani wa a'azzakumullah. Kali ini khatib hendak mengingatkan diri khatib pribadi juga jamaah sekalian tentang sebuah perkara yang mungkin termasuk perkara yang diremehkan. Akan tetapi ternyata di sisi para ulama ini adalah perkara yang diagungkan. Mungkin di antara kita sudah mengetahui di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menukilkan pesan Luqman kepada putranya. Di antara pesan beliau, wala tusa'ir khaddaka linnas, jangan engkau buang mukamu dari manusia. Wala tamshi fil ardi maraha, dan janganlah engkau berjalan di muka bumi Allah dengan angkuh. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menyukai orang yang sombong dan membanggakan dirinya. Ikhwatal iman, a'azzani wa a'azzakumullah. Dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa ta'ala mengabadikan sebuah pesan mulia, ajaran akhlak yang mulia, agar kita tatkala menghadapi saudara kita tidak membuang muka. Bahkan apabila kita berjumpa dengan yang lainnya, hendaklah kita pasang wajah yang berseri-seri dan indah. Ikhwatal iman yang semoga selalu dijaga Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hendak mengingatkan tentang senyuman, yang mana sebagaimana kita singgung mungkin remeh di hadapan kita. Akan tetapi ternyata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala membuat sebuah bab dalam kitab sahihnya, babun at-tabassumu wad-dhahik, bab tentang senyuman dan tawa. Dan Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala pun membuat bab tatkala beliau mensyarah Sahih Muslim, beliau menuturkan babun fi tabassumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bab tentang senyuman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa husni muasyaratihi sallallahu alaihi wasallam, dan indahnya pergaulan beliau, pergaulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, berarti yang akan kita ingatkan ini meskipun nampak ringan, merupakan salah satu di antara ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah, beliau menuturkan sebagaimana dinukilkan oleh Al-Imam Bukhari dalam sahihnya, beliau bercerita, ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu semenjak aku masuk Islam, setiap kali aku meminta izin kepada beliau untuk masuk ke rumah beliau, beliau tidak pernah menghalangiku. Kemudian kata beliau, wa ma ra'ani illa tabassama fi wajhi, dan tidaklah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjumpaiku, melihatku, kecuali pasti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum kepadaku. Ini akhlak Islam sebagaimana disebutkan oleh para ulama. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu taala sampai mengatakan, hadza khuluqul Islam, ini adalah akhlak Islam. Wa yanbaghi liman kana abusan munqabida ay yatabassam, dan sudah sepatutnya bagi orang yang memiliki wajah masam atau wajah yang muram untuk berusaha tersenyum. Wa yuhassina khuluqah, dan memperbaiki akhlaknya. Ini bukti bahwasanya apabila ada orang yang menjumpai kawannya dalam kondisi dia tidak bisa mengungkapkan senyuman kepada wajah kawannya tersebut, dia memiliki kekurangan dalam akhlaknya.
Makanya kata Imam Adz-Dzahabi, wa yuhassina khuluqah, dan hendaklah dia perbaiki akhlaknya. Kemudian bahkan kata beliau, wa yamquta nafsahu ala ridaati khuluqih, bahkan sudah sepatutnya dia benci terhadap nafsunya, terhadap jiwanya, yang mana jiwa tersebut memiliki akhlak yang rendah. Wala budda lin nafsi min mujahadatin wa ta'dib, dan sudah sepatutnya pula agar nafsu ini mendapatkan cambukan, mendapatkan pelajaran yang keras. Kita berusaha sebaik mungkin untuk mengarahkannya. Apabila seseorang memiliki wajah yang abus, wajah yang masam, wajah yang munqabid, wajah yang muram, hendaklah dia berusaha sebaik mungkin agar bisa menampakkan wajah yang indah, wajah yang berseri-seri di hadapan kawannya. Hal ini disebutkan Al-Imam Adz-Dzahabi dalam Siyar A'lamin Nubala. Kemudian selain itu, Al-Imam Ibnu Battal pun menuturkan tentang hadis ini, wa fihi anna liqa'an nasi bitabassumi wa talaqatil wajhi min akhlaqin nubuwah. Dan dalam hadis ini sesungguhnya apabila kita menjumpai saudara kita sesama manusia dengan senyuman serta wajah yang berseri-seri, itu adalah min akhlaqin nubuwah, di antara akhlak kenabian. Bukankah kita hendak meniru mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka di antara yang harus kita contoh dari akhlak beliau adalah kita berusaha untuk senantiasa berjumpa dengan saudara kita dalam kondisi wajah yang berseri-seri, tidak membuang muka, tersenyum indah kepadanya. Ikhwatal iman a'azzani wa a'azzakumullah. Hal ini kata beliau, wa huwa munafin litakabburi wa jalibun lil mawaddah. Apabila kita mengusahakan untuk bisa tersenyum dan berwajah indah tatkala bertemu dengan kawan kita, maka hal ini bisa meniadakan, menghilangkan, mengikis sikap takabur, sikap kesombongan dalam diri kita. Wajalibun lil mawaddah, dan juga bisa menumbuhkan benih-benih cinta antara kaum muslimin. Hal ini beliau sebutkan dalam Syarah Sahih Al-Bukhari. Ikhwatal iman yang semoga selalu dijaga Allah Subhanahu wa taala. Ingat, suri tauladan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan oleh Abdullah bin Al-Harith radhiyallahu anhu, "Ma ra'aitu ahadan aktsara tabassuman min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Kata beliau, kata Abdullah bin Al-Harith radhiyallahu anhu, aku tidak pernah melihat orang yang lebih sering tersenyum dibandingkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal kehidupan beliau keras, tanggung jawab beliau banyak, ujian-ujian beliau berat. Akan tetapi Masya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa tersenyum dan senantiasa menjumpai sahabat-sahabatnya kaum muslimin dengan senyuman. Ikhwatal iman a'azzani wa a'azzakumullah. Hadis ini disebutkan Al-Imam At-Tirmidzi dan disahihkan Syekh Al-Albani. Al-Hafidz Ibnu Hajar menjelaskan, yuhmalu ma warada fi sifatihi sallallahu alaihi wasallam anna dhahikahu kana tabassuman ala ghalibi ahwali. Semua hadis yang bercerita tentang sifat senyumannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau disebutkan tertawa, berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya hanya tersenyum di sebagian atau di mayoritas kondisinya. Wakil, dan kata beliau, lihatlah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lihatlah bagaimana senyumnya beliau, lihatlah kapan beliau tertawa. Kana la yadhaku illa fi amrin yata'allaqu bil akhirah. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah beliau ini tertawa kecuali dalam perkara yang merupakan kebahagiaan akhirat. Itu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa in kana fi amri dunya lam yazid 'ala tabassumi. Dan apabila hal tersebut berkaitan, kesenangan tersebut berkaitan dengan kesenangan dunia, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak menambahkan kecuali hanya senyuman. Fathul Bari.
Ikhwatal iman, a'azzani wa a'azzakumullah. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi kita dengan kekurangan kita tentu masih banyak yang harus kita introspeksi. Masih banyak yang harus kita perbaiki. Kecintaan kita terhadap dunia kadang membuat kita lebih bahagia saat membahasnya. Lihatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tawa beliau hanya beliau ungkapkan saat membahas kebahagiaan-kebahagiaan akhirat. Dan senyuman beliau berikan untuk perkara-perkara kebahagiaan dunia. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Kaum muslimin, Islam mengajarkan kita untuk tidak meremehkan sekecil apapun kebaikan. Bukankah kita tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Jangan pernah engkau remehkan kebaikan sekecil apapun itu. Walau an talqa akhaka biwajhin talq. Meskipun hanya berjumpa dengan saudaramu dengan wajah yang berseri-seri. Ikhwatal iman, kita pun ingat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mungkin akan memotivasi kita. Mungkin kita tidak mampu bersedekah dengan banyak harta, akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun pernah bersabda dalam hadis Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Senyummu di wajah saudaramu bagimu itu terhitung sebagai sedekah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatal iman, kemudian khatib hendak mengingatkan pula bahwasanya kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengaku cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita semua mengaku mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah kita ditakdirkan oleh Allah berjumpa dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, kita pun pasti ingin membuat beliau bahagia. Kita pasti ingin membuat beliau tersenyum. Maka ingatlah, di antara yang membuat beliau bahagia adalah yang disebutkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, dahulu tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelang ajal beliau, tatkala beliau sakit, beliau kasyafa sitra hujrati Aisyah radhiyallahu anha. Beliau membuka jendela atau tabir dari kamar Aisyah radhiyallahu taala anha. Kemudian fanadhara ilaihim, beliau memandang kepada para sahabat, wahum fi sufufis shalah. Rasulullah melihat mereka semua berada dalam saf-saf salat. Lihatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memandang kita dalam kondisi salat saja, thumma tabassama yadhhak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersenyum bahagia. Jaga salat kita jemaah. Marilah kita menjaga salat kita. Marilah kita bersama-sama menjaga tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud cinta kita kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kita tidak bisa membalas kebaikan beliau dengan sempurna. Ikhwatal iman, a'azzani wa a'azzakumullah. Demikian yang bisa kami ingatkan kepada diri kami pribadi dan juga jemaah sekalian. Dan marilah kita akhiri khutbah kali ini dengan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إننا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر أقيم الصلاة. Terima kasih. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Video ini dibuat atas partisipasi dari donasi Anda. Semoga menjadi amal jariah bagi Anda semuanya.